Mi ta ei un biaha mas pa duna bo informashonnan di mas importante, pero a la bes pa entretené bo tambe ku un poko músika awe riba djabièrnè. For di basta dia kaba riba retnan sosial por a mira ku e pelíkula Barbie ta den tendensia. Dor di e mesun tendensia aki Gloria at the Movies a uni su mes na e tendensia na kaminda pa e estreno di Barbie, The Movie otro siman djaweps. Ku lo tuma lugá otro siman djawe. Segun Devin de Veer, Sales and Marketing Manager di The Movies at Gloria, dor di esaki na nan a organisá varios evento di kual e promé ta riba e anochi di e première di Barbie, The Movie na The Movies at Gloria ku lo tuma lugá otro siman djaweps. For di basta dia caba riba rednan social por mira cu e pelicula di Barbie ta bezig ta crea un hype y mirando e hype cu e ta bezig ta crea riba su mes nos a dicidi na uni na esaki cu e estreno cu ta bay tuma lugar otro siman djaweps. Nos a opta di haci diferente actividad durante e weekend kinanan caminda cu e prome anochi djaweps binti di juli desde shete or di anochi nos ta bay tin un evento pa e damasnan diesocho aña bay ariba. E evento ta kuminsá shete or na e patio di PF Chang's. Pa un ora nan lo tin un cocktail hour ku tambe nos lo tin un DJ, un female DJ. Despues di esaki ocho or nan lo bin ariba na The Movies, anto nan lo por enjoy e pelikula di Barbie den e VIP auditoriums ku nos tin. Pa e anochi kinan nos a partner ku Aldo, nos a partner ku Paper Sisters i Fun Miles kaminda ku nan lo risibí un goodie bag tambe for di nos partners i nos lo saka diferente premio pa e best dressed. Pa e anochi di e 18 plus event. Sigui p'esei djabièrnè nos no lo tin nada, djasabra nos lo nos aim ta mas e mamanan ku nan yu muhénan di diestres aña bai ariba kaminda ku nos ta bai tin un tea party, un Barbie team tea party kaminda ku tur kos ta bai ta ros, dus nan hapjes ta bai ta ros, nan bebida ta bai ta ros, sigui p'esei nan lo por bai wak e pelikula den comfort. Dus atrobe esaki ta un momento perfecto eigenlijk. Ku bo bisa ku e mamanan por hasi algu ku ku nan yu muhénan pa pa bo sa tòg un uitje apesar ku por ta bo no ta bai biaha pa vakansi òf zoiets pero tòg pa enjoy e vakansi awor ku e muchanan no tin muchu pa hasi. Despues pa terminá e wikènt kinanan djadumingu nos lo tin un bazar un Barbie bazar bo por bisa kaminda ku nos a opta pa duna e female entrepreneursnan ku tin un small business. Pa haña e chèns pa asina demostrá i mustra kiko nan tin. Atrobe e por ta paña, e por ta sapato, e por ta hoyas, e por ta bela, loke sea, pero esaki ta unda ku nos kier focus hopi riba nos female entrepreneurs ku tin un small local business i duna nan e chèns asina pa pa kompartí ku Aruba kompleto kiko nan tin. Entonces e bazar ta bai tuma lugá kinan mes djadumingu na Gloria ariba. E ta un kosto di solamente 25 florin pa forma parti di e bazar. E cupo ta limita, eigenlijk e cupo ta limita pa tur evento cu nos tin. Manera a menciona caba cu nos no ta reserva pa niun di eventonan, dus si bo ta interesa tuma contact cu nos di bia pa asina nos por cana e caminda corecto pa bo por haña bo ticket of forma parti di e bazaar, mirando cu e interes pa cu e weekend aki ya caba ta hopi halto. Mirando cu eigenlijk ban focus riba Aldo, manera cu e presentante di Aldo mes a menciona cu Aldo a bin cu un Liña di sapato di Barbie cu nan a post eigenlijk caba riba nan Facebook, dus pesan cu nan a wak e bay tira un bista. Dus nos a mira y nan nan toch un momento perfecto pa uni cu nan, pasobra nan tambe ta bezig ta focus riba e pelicula. Paper Sisters tambe a bati na nos porta pa forma parti e evento kinan y con bay bin e ta klop cu loke nos kier haci, e ta klop cu e pelicula. Nos a uni cu Grey Goose mirando cu nan ta bezig cu algun cocktails nobo, dus ta e Oportunidat perfekto i PF Chang's tin su patio. Dus tur kos a klòp. E tin e patio kaminda ku nos por hasi e lounge party, dus tur kos a klòp pa ku e promé anochi. Sizzle tòg, pa esnan ku sa pasa dilanti Sizzle, bo ta mira tòg un ambiente hopi diferente ku e flornan ku ta bisa hang for di e dak etcetera. Dus nos a pensa esei lo ta e kaminda perfekto pa e tea party. Dus einan ta unda ku nos a opta di ban uni ku Sizzle kinan na Gloria mes. pa por focus riba e Mom and Daughter event cu lo tuma lugar djasabra. Awor sea, ba sera riba e tune nobo. Move on. Hatandiro! Hunto ku T-Drake i Gigi. T-Drake, T-Drake, blazing. Nada no ta suficiente, e filanan ki ta ausente, Ba sinta kere gaña mente hende, Bo ke move on pero t'ey presente. Pa gaña mi tantu bia, ke rebomba. ke tende nada Mi tempu bo ta gasta Mano, bo no ta fada Ta tempu pa mi mes Sin dolor kabes Sin stress, sin stress Mi ta mi mes Awor ku bo t'ei Mira kon mi a move on Move on, move on Amor pa bo a gone, a gone, a gone Mira kon mi a move on Move on, move on Amor pa bo a gone, a gone, a gone. M'a bis'é kuminsá ku su mamunsa M'a bis'é kuminsá ku su mamunsa E relashon ku nos tin ya a kaduká Pero e gana ku nos tin tin nos tormentá Bo ta yega kas madrugá bo ta yama Ora bo ta efó bo ta play ku tin nada Shot di tequila baña mi falta Dos tres rekuerdo tira riba bo kama Ey ey mi dushe, dushe Stop stop di app me, app me Stop di gaña mundo, mundo Ainda bo stima mi ku Ta sabor. tempu pa mi mes Sin dolor kabes Sin stress, sin stress Mi ta mi mes Awor ku bo t'ei Mira kon mi a move on Move on, move on Amor pa bo a gone, a gone, a gone Mira kon mi a move on Move on, move on Amor pa bo a gone, a gone, a gone. M'a bis'é kuminsá ku su mamunsa M'a bis'é kuminsá ku su mamunsa E relashon ku nos tin ya a kaduká Pero e gana ku nos tin tin nos tormentá Bo pasa banda e kas pa bo patruyá E pek riba mi story tin bo molestia Bo bira blòk pi tur kaminda pero kurason abri Kuriosidat ta mata e pushi djis p'e pushi divertí Ey mi dushe, dushe Stop stop di app me, app me Stop di gaña mundo, mundo Ainda bo stima mi ku Ta sabor. tempu pa mi mes Sin dolor kabes Sin stress, sin stress Mi ta mi mes Awor ku bo t'ei Mira kon mi a move on Move on, move on Amor pa bo a gone, a gone, a gone Mira kon mi a move on Move on, move on Amor pa bo a gone, a gone, a gone Mi a pordona bo tantu bes M'a gara bo riba tantu check Asina mes bo mustra interes Ma na bo shen bo a duna mi dies Mi a pordona bo tantu bes M'a gara bo riba tantu check Asina mes bo mustra interes Ma na bo shen bo a duna mi dies. Ey ey mi dushe, dushe Stop stop di app me, app me Stop di gaña mundo, mundo Ainda bo stima mi ku sabor Ey ey mi dushe, dush dush dushe. The future is now. The future, the future right now, right, right now. XFM 102.7. Ayera djaweps tabata un dia grandi pa pasa dia brio di solo pa motibo ku nan a adkiri un bus kompletamente nobo. Pa Juntuan Perez, kabesante di Pasadia Brio di Solo, um, a conversa con e el a cuminsa bisando cu nan a traha hopi duro pa tin un miho integracion den comunidad pa loke ta trata e adultonan aki cu tin un limitacion intelectual. Nos clientenan ta e motibo principal nos a lucha y perseverá pa un dia logra nos propio bus. Brio di Solo ta un di e departamentonan di Stichting voor Verstandelijke Gehandicapten Aruba. Nos e departamento pa adulto, pa personanan ku un limitashon intelektual. Integrashon den komunidat ta un di e metanan mas importante di nos afdeling, kaminda ku nos ta sali i bai bishita otro instansia manera un kiberhacha, nos ta bai kanda na Linear Park ku nos klientenan, dus hopi mas asina nos ta hasi ku nos klientenan i awor ku nos tin nos bus, dus nos por amplia nos programa di integrashon ku nos klientenan. Tan importante i nesesario pa tin nos propio bus pa biri di solo. E meta, manera mi a kabi bisa, ta e integrashon den komunidat. Dus desde binti binti nos bus no ta den funshon mas. Dus nos bus ta un bus ku a ultimo inspekshon no a pasa inspekshon, dus no tabata safe pa transporta nos kliente mas. I awoki. Nos a kuminsá rekoudá fondo desde 2020 ku ups and downs te ku awoki nos a realisá e kompra di nos bus nobo. Nos ta tin un bus kaba manera mi a bisa e bus no ta den funshon mas. Nos ta ta fia di otro afdelingan pero awoki nos ta hopi contento, hopi agradecido cu nos tin nos propio bus awoki pa Brio di Sol. Transporte ta importante pa nos clientenan semper y cuando nos tin otro proyectonan tambe. Nos tin un proyecto den nos Brio Park cu aki par di tempo lo nos anuncia 24 ora tambe nos inicio di nos proyecto nobo. Pero cu ayudo di trahadornan, comunidad, hopi compania, Amigunan di nos fundashon, amigunan di Brio di Solo, nos por logra kosnan hopi grandi. Dus e soño di e bus a bira un realidat. Nos ta gradisí tur persona, tur mayor, tur instansia di un òf otro manera ku a yuda nos kaminda ku ta di hopi ayudo. Nos ta hopi agradesido den nòmber di Brio di Solo, kolega, tur ku asina nos por a logra e kompra di bus. Who needs playlists when you have the best programming on the radio with the hottest selection of music all in one place? You're already here. Just sit back and relax. XFM 102.7. Anto m'a wak e distansia Dianan ta pensa riba dje I mi sa ku mi ke tin bo den banda I mi ke drumi pa nos lanta manisé Nos por bula bai bin Medellín I nos por gosa di tur loke ku nos tin Riba bou nos ta den Medellín I ta pa mi mustra bo ta tur loke mi ta feel I mi por wak e distansia Ami ku bo kana manteni Nos por bula bai bin Medellín Nos por bula bai bin Medellín I foi den airport mi ta wak bo flex Den avion ta wak ku sinchi pa bo chel bo nek Ta pidi un biña pidi un awa seka stewardess Tanten ku nos ta paña ku nos stay relax Ora ku nos pa bin Medellín Pasa na hotel pa charge bo cel Drumi den bo bel I mientras mi ta sunchi tur e lep nan wak e view Bo sa ta ami ku bo no tin tempo me pa niu Nos por bula bai bin Medellín I nos por gosa di tur loke ku nos tin Riba bou nos ta den Medellín I ta pa mi mustra bo ta tur loke mi ta feel I mi por wak e distancia Ami ku bo kana manteni Nos por bula bai bin Medellín Nos por bula bai bin Medellín I mi por wak e distancia Ami ku bo kana manteni Nos por bula bai bin Medellín Nos por bula bai bin Medellín I nos por bebe un koffie koffie pa nos kuminsá Paso mi sa bo ta kansa di pasa marduga Anto un bote di Bucana aceite Palama I nos por shop te nos pia no por para ma Ora ku nos ba na Medellín Ta bo so m'a pidi Aladdin Sa ku mi t'e rey i bo t'e queen Ta bo t'e estrella mas bunita ku ta tin Deseo ta vakansi aki nunka yega un fin Nos por bula bai bin Medellín I nos por gosa di tur loke ku nos tin Riba bou nos ta den Medellín I ta pa mi mustra bo ta tur loke mi ta feel I mi por wak e distansia Ami ku bo kana manteni Nos por bula bai bin Medellín Nos por bula bai bin Medellín I nos por bula Medellín Pa mi mustra bo ki mi tin ma Buska bo pasashi pa bo bin Loko pa nos no por anda luna. Mihai Pash den un deklarashon duna el a papia di algo ku a sosodé na su kas ku ta situá den Kobalodo. Mihai Pash ta pidi pa por pone un stop na abuso policial. E hecho tuma lugar djaranson despues di 5 or di atardi na su cas situa na Cobalodo. El a conta cu e tabata den su kamer drumi hunto cu su yu chikito di 3 aña y gritonan pafó a lant'é for di soño. Mi a yama boso pa boso bin un rato kinana pa mi splika boso un rato kiko a pasa ku mi ayera tardi banda di sinkor di atardi. Kinan ta koba lo dodosei. Mi ta kinanan ayera ku mi yu drumi riba kama, mi yu mas chikito di tres aña. Nos tabata drumi trankilo. Mi ta skucha un zonido hopi duru i un hendenan ta grita masha duru mes. Mi ta den mi soño, mi a spierta. Ora ku mi habri mi wowo mi a topa dos Hende na preto, mi ta kere ta e swat teamnan, ta bisti na preto, nan a bisa mi, juffrouw lanta, bai na rudia, nan a lanta, mi yu ta lanta ta yora, m'a purba di kalmele, nan a pone mi bai na rudia, lagando mi yu riba kama sinta, mi a puntra nan kiko ta pasando, kiko a pasa, pasobra mi no sa kiko a pasa, m'a spanta hopi, mi di kiko ta pasando, Unico cu nan a bisa mi, warda un rato, recherche ta biniendo na caminda. Mi di ok. Nan a laga mi sinta riba mi rudia, wardando, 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 te na ultimo, cu nan a haya nan gana. Tin un a bin paden, mi a puntr'ele, meneer kico ta pasando, bo por splica mi kico ta pasando, pasobra mi no sa, mi no tin un idea ki ta pasando, boso a drenta den mi cas y mi no sa kico ta pasando. E ora ey el a splica mi, warda un rato, nos ta bay splica bo kico ta pasa y pakico nos ta kinan, fiscal ta bini. Mi di ok, nos a keda wara, wara, wara. E ora ei nan a saka mi pafó, m'a sinta kinanan pafó. E ora ei e fiskal a aserká mi i nan a informá mi ku nan ta buskando un tal persona yamando Juan i nan ta buskando pa posishon di arma. Mi di wow, mi di ok, pero akinan no ta biba yun Juan, akinan ta ami ta biba ku mi tres yu chikitonan. Mi ta un mama soltero i mi ta biba ku nan akinan den mi pida rancho, trailer komo bo por yam'é. Dus m'a bisa nan, pero akinan boso tin un eror. Nan a bisa mi ku djis sinta enanan, warda un rato, nos ta bai hasi un research na e kas. Mi a laga nan hasi nan trabou, nan a hasi tur lokual nan tabata kier, nan a baha un kachó, nan a kuminsá ristra ful e kas, ami ta sinta aki fona, mi no por wak kiko ta pasa paden. Nan a hasi tur lokual ku nan a haña nan smak di hasi, nan a bòlter tur mi trailer, Nan a kibra shitròk. Nan a plama tur mi yunan kamber. Nan a plama mi kambernan. Nan a bòlter tur e pañanan, kibra nan vèn. Nan a kibra korchon mi a wak ku kuchú pa nan koba pa buska loke nan ta buska. I e kushina nan a bòlter tur mi mi speserijnan, mi kumindanan, sofa, paña di muchanan ku tin den maleta ki nan nan a plama tur riba flur, mi stulnan. Delaster un kos nan hasi mi frishidèl pa tra nan a bòlter e tur loke mi tin aki nan nan a bòlter. Ora ku nan a kla di hasi loke nan a hasi mas ku dos tres ora nan a koba den tur e outonan ku tin pará den mi propietario hinan nan a koba den nan nan hasi delaster un kos ku nan tabata kier. Sin ku ami te ainda Mi no ta wak e motibo pakiko ta, nan no ke bisa mi, nan ta djis bisa mi, nos ta buskando tal persona i pa poseshon di arma. Kinan na mi kas nan no haya nada, nan no haya niun arma, nan no haya ni un pida kuchú, nan no haya niks na mi kas. Nan a kohe mi telefon, esei ta e úniko kos ku nan a a haya. Awo bo tin un sospecha ken esaki por ta, si bo familiar a okashoná esaki, un persona ku bo por tin problema kuné a bai hasi un denunsia falso. Bo sa, ami no tin problema ku ningun hende, pero tres dia pasá, òf ta un djadumingu, ta kuater dia pasá, ku e kos ki a pasa, a bin presentá na mi kas e tanta di mi yu mas grandi, ku ta yama Marianne Varis. El a presentá akinan, el a diskutí ku mi i mi a dun'el un opshon ku e no ta bai ku mi yu. El a bisa ku e ta bai ku mi yu hib'é McDonald. Mi a bis'é apsolutamente ku no, ku mi yu no ta bai ningun kaminda ku nele, ta mi desishon. I el a kuminsá diskutí ku mi i el a bisa mi sierto kosnan, ami a bis'é sierto kosnan. I mi a bis'é, Motibu ku bo no ta bai ku mi yu ta ku boso tin un aña sin wòri ku mi yu. Tata no ta kria yu, anan no ta yuda mi ni ku un pan. Nan no ta yega na mi porta pidi mi pa si mi hai bo mester un pan òf algu di kome, niks. Ke mein, nan no tin nada ke ber ku mi yunan. Ami ta lucha ku mi yunan, ami ta kria mi yunan, ami ta desishoná. Si mi a bis'el ku nò, ta nò. I mi tin e sospecha ku ta e persona ei a bai lanta falso testimonio na rishèrsha i perhudiká mi. Awor kiko ta bo mensahe na e departamentonan konserní aki ku a drenta bo kas ayera tardi, hasi desaster, kibra shitròk, kibra bo stof, kibra tur kos den bo kas? Sí, mi loke ami ke pidi ta ku por fabor ban stòp ku abuso. Stop cu abuso, paso mi ta un mama soltero di tres yu chikito, bibando ki den mi so. Stop cu abuso, boso a bin destrui ful mi pida lugar cu mi tin kinanan, di baina mi tine. Boso a destruye ful manera cu boso haya boso gana, anto bra laga mi asina aki. Mi porta ta kibra, mi sheetrocknan ta kibra, mi cosnan ta tur plama. Mi kier sa ken ta e persona cu ta bay yuda mi drecha tur e cosnan aki cu a wordo Hasi na mi lugar. Mi ta pidi hustisia, mi kier hustisia, mi kier mi konan drecha. Sikiera pa nan pasa wak kiko ta kiko, pasobra nan no tin niun prueba di nada i nan no a duna mi prueba, nan no mustra mi nada, nan no bisa mi nada di loke nan ta hasiendo. Mi ta ku e boka habri kinan i te ainda mi no sa kiko ta pasando. Esei mi tin di bisa. I was running far away, but I ran off the world someday. Nobody knows, nobody knows. I was dancing in the rain, I felt alive and I can't complain. Now take me home, take me home where I. Telepatia ku nos tin ta djaki Te ku m'a siña usa e awa ta fásil Haña e promé pero awor mi ke manchi Fe dia m'a wak bo m'a bira verliefd E no ta komprende kiko nos tin Pas ku mi m'a regalá bo un lus Akele fe kashi p'e drumi ku nos Bo ta haña e muhé mes ta bira yalurs M'a regal'é tur tipitas Nos ta stick den mesun plan In love, in love M'a djis tira un buelta kuné Awa ki e ke bis'é Mi no por sin bo, mi no por sin bo Mi sa kon pa trat'é, pero no kwe ni un stòf, you know. You know, you know. Mi sa kon pa mi trat'é. Dunando bo atenshon bo meresé. Tin ora mi ke ta kuné. Bo tin ku komprendé, oh, oh. Ora ta kumi tur hende de kuri Ami ni e un ta wori ke muri Uniko bia ku ma beef kune Ta dia el a pega ku ma eri muri E tambe hopi bia ta kai den verdriet So ora mi bai en por biaha ni kumi Dunele su 30 pe keda mas fuli BBL, TBR, otro un beta TBS Nos ta keda PCL, mi ta keda den mi nation Ta gusta pa mi keda ok Pero en sa ku e kona i ta extra Ma wasu kai mangel pe keda ku extra Pa buta bo den extra Flashback nan ta keda den spectra. M'a regal'é tur tipitas, nos ta stick den mesun plan in love, in love. M'a djis tira un buelta kuné, awa ki e ke bis'é. Mi no por sin bo, mi no por sin bo. Mi sa kon pa trat'é, pero no kwe ni un stòf, you know. You know, you know. Mi sa kon pa mi trat'é. Dunando bo atenshon bo meresé. Tin ora mi ke ta kuné. Bo tin ku komprendé, oh, oh. M'a regal'é tur tipitas, nos ta stick den mesun plan in love, in love. M'a djis tira un buelta kuné, awa ki e ke bis'é. Mi no por sin bo, mi no por sin bo. Mi sa kon pa trat'é, pero no kwe ni un stòf, you know. You know, Mi sa kon pa mi trat'é. Dunando bo atenshon bo meresé. Tin ora mi ke ta kuné. Bo tin ku komprendé, oh, oh. Esaki ta Cresio y bo ta escuchando 102.7 XFM. Sunchi pa bo, mi tin gana wak bo. Hende lo keda hende, papia sin fin. Mi tin ku wak pa mi ta felis, porque papia wel vacila riba mi. Vacila riba mi. Si bo por laga mi na pas. Djis no mi hasi nada di mas, porque papia wel vacila riba mi. Vacila riba mi. Ay, si mi hasi bo hasi malu. Hende lo keda papia mesun ko, pero mari para mi tempu ta karu. Ay, dis tranquilo mi gaste ku bo, dis keda reklama. Oh, na mi bida ta. Oh, para wak. Oh, ku fe un dia lo mi keda kla. Hende lo keda hende, papia sin fin. Mi tin ku wak pa mi ta felis, porque papia wel vacila riba mi. Vacila riba mi. Si bo por laga mi na pas. Djis no mi hasi nada di mas, porque papia wel vacila riba mi. Vacila riba mi. Bo n' ta duna mi ni un chance. no no Pa mi yega einan Kaminda un dia lo mi ke ta Pasobra mi por dal un stap no no Si bo kritika Ta asina la bo bida mes ta Ku bo ta stret riba mi Wak riba mi Kada dia bo ta kana fake riba mi Pa bo daña mi style Kill ku mi vibe Ta mihó bo djis legumai Hende lo keda hende Papia sin fin Mi tin ku wak pa mi ta felis Bo ke papia wel Basila riba mi Basila riba mi Si bo por laga mi na pas Djis no mi hasi nada di mas Bo ke papia wel Basila riba mi Basila riba mi. Recientemente, Mark Oduber, kende ta liaison di ciencia pa UNESCO Aruba, tabata na Paris, Francia pa un reunion di e Asamblea General di Fundacion Oceanografico Intergubernamental. Durante e asamblea aki, Tur pais miembro a atendé e reunion unda ku a palabrá i tambe ta adaptá e rekomendashon i komo tambe e budget pa e parti di e organisashon di e Oseanográfiko di Mundu. Ot Oduber komo presidente di e direktiva di IO Caribe, ku ta parti di e organisashon intergubernamental pa e region di Merka te ku Brasil a representá e region aki pa indiká kiko kier Pone como prioridad y kico kier logra den e proximo dos añanan. UNESCO, manera bo a indica, ultimo dos siman mi tabata na Francia, Paris, pa reunion general di e Asamblea General di e Comision Oceanografico Intergubernamental. Durante e asamblea aki, tur paisnan di mundo miembro a atende e reunion aki y unda ta worde palabrá y recomendacionnan ta worde adoptá y e budget tambe ta worde aceptá e orenan dor di paisnan miembro pa e parti di e Organisacion Intergubernamental Oceanografico di Mundo. Ami como board, presidente di e board di IOCarib cu ta e parti di e Organisacion Intergubernamental Oceanografico, pero pa e regio di Merca te cu Brasil, a representa nos regio e oranan pa indica loke nos kier prioritisa y loke nos ke logra den e proximo dos añanan. E loke a worde presenta tambe dor mi a worde aproba pa dor di tur paisnan miembro durante e Asamblea General y nos ta bay e oranan automaticamente tres padilanti e puntonan di ultimo dos añanan y wasi nos por work out tur e programanan cu ta ta palabra pa worde haci. Un parti importante di e Asamblea General tabata ta cu durante e Asamblea General di Organisacion di Intergubernamental di UNESCO tabata tin un extraordinary meeting relaciona cu E pais Merca biendo miembro bek di UNESCO. Anto e partinan tambe m'a bai atende pero esei sa ta como pais asocia miembro Aruba mes. Aruba, e beneficionan pa Aruba foral pa e parti oceanografico, dus e parti di ocean science loke ta bai ta hopi mas facil pa Aruba awo y pa Reinado tambe y esei m'a papia tambe cu mi miembronan, no miembro pero e partnernan di Reino tabata ta. Kon dor ku mi ta awor president di e board pa IOCarib ku ta e e sekshon regional di IOC pa Merka te Brazil, kon nos a pusha e partinan di e islanan hulandes, inkluyendo Hulanda mes, ku Hulanda obviously tin un parti di sekshon oceanografiko hopi mas grandi ku e islanan. Pero e ora nan via Hulanda kon nos fasi nos partnership den Reino hopi mas fuerte. Un di nan tabata ta nos ke bin ku e komishonnan di e dekada oseaniko pa Reino, dus un komite pa Reino i pa en general pa henter regio bo por bisa di Karibe, dus su kor bo mi no ta representa Aruba so of Reino so, e tabata ta ku nos ke komo e regional nos a ripara ku den hopi di e paisnan karibense chikito, Mi ta nota papiando di paisnan grandi ku ta miembro, manera Merka tin su komishon di oseániko, bo tin Meksiko tambe tine, Brazil tine. Colombia tin, pero bo ta haña e paisnan chikito manera Barbados, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, obviously, i bo ta haña tambe Santo Domingo nan yunti nan dékada di dus e komité ku ta bai pusha e planesnan di e dékada oseániko. Anto esei ta un prioriteit ku nos a pone pa Ayo Carib. Otro prioriteit tambe ta ku nos a ripará ku den e regio nos falta kapasidat ariba e parti di oseániko i nos falta tambe e parti observashon. Den e partinan tambe lo bai wak kon pa pone fondonan pa e region Karibe pa nos haña mihó plataformanan observashon pa parti marítimo ku obviously lo yuda den e parti pronóstiko di tempu i parti pronóstikonan tambe di e partinan peligronan marítimo i e lo bai yuda pa siensia tambe. Tambe manera nos a ripará ta ku den e parti di koperashon nos mester mas koperashon den diferente Di organisacionnan di UN mes, bo ta haña tin bia un UNEP por tin un plan, UNESCO tin un plan, y tur dos ta bayendo mesun rumbo, pero nos ta bay busca di centralisa nan, dus cu tur dos e organisacionnan of otro funding agenciesnan tin e mesun plan bayendo hunto. Tambe nos a ripara cu ultimo tempo ta cu e laman Atlantico, en ke rond di mundo, vooral Atlantico por ripara ta hopi mas calor cu lo normal, E casa a sido. Nan di ku tempu ta kura tur kos, pero segun mi nan tur ta idiot. A pasa dia, luna i aña, i ainda bo holor ta riba mi kama. Nan di ku tempu ta kura tur kos, pero nan niun no a pasa den kos. Dilanti hende mi ta skonde gaña, siendo den mi mente ta biba un hazaña. Ainda mi stima bo i no por lubida bo. Ku tempu m'agarra mi mes i kiko en realidat ta biba den mi kabes. Mi stima bo i no por lubida bo. En el corazón no se manda, él es quien decide a quien se ama. Nan di ku tempu ta kura tur kos, ku eksepshon di e kos di nos dos. Un pregunta sin kontesta, ku sentimentu a konfirma ku ainda mi stima bo i no por lubida bo. Ku tempu m'agarra mi mes i kiko en realidat ta biba den mi kabes. Mi stima bo i no por lubida bo. En el corazon no se manda, el es quien decide a quien se ama. Pero segun mi nan tur ta idiot A pasa dia luni aña Y ainda bo olor ta riba mi cama. Summer vacation is here on XFM 102.7. Awe nos tabata tin un Rijksministerraad masha kortico mes. Asina secretario di Estado Alexander van Huffelen a bisa awe mainta na salida di e reunion na Ben Binnenhof na Den Haag. Ta e último reunion promé ku temporada di vakansi di gobernashon. E siguiente reunion ta tuma lugá dia 25 di ougùstùs di aña aki. Un di e puntonan ku a atendé riba e agenda di Rijksministerraad tabata pa aktualisá i kambia e forma di mèld bo sekso den bo pasport i sédula. Gobièrnu ke habri opshon pa no inkluí sekso sea hende hòmber òf hende muhé riba bo identifikashon ofisial. Bon tardi, Staatssecretaris. Kort interview. Wat voor belangrijke punten waren misschien vandaag voor de, voor de Aruba, Curaçao, misschien ook Sint Maarten op de Rijksministerraad op de agenda? Nou, we hadden een vrij korte Rijksministerraad waarin we veel dingen hebben besproken. Die gingen vooral over het voorbereiden bijvoorbeeld van de VN-verdrag, vergadering. We hebben het gehad over het eh, zorgen dat we een paspoort, of beter gezegd de, de paspoortwet aanpassen om ook een identiteitskaart zonder geslachtsvermelding te kunnen maken. Maar het waren eigenlijk niet hele zware punten. Ehm, eh, gelukkig voor de zomer hebben we de Rijksministerraad op een snelle en efficiënte manier kunnen afronden. Op het eiland zijn men een beetje bang voor de politieke discussie hier in Nederland. Kan de volgende verkiezingen betekenen voor het Arubaanse volk, maar ook voor het eh, Caribisch deel van het Koninkrijk. Uh, we zien andere partijen die misschien niet zo vriendelijk zijn voor het eiland. Nou ja, daar kan ik natuurlijk niet iets uh, over zeggen. Wat ik heel belangrijk vind is dat ik uh, aan het werk blijf. In de afgelopen anderhalf jaar heb ik samen met het kabinet enorm ingezet om ook te zorgen dat uh, het leven voor alle inwoners van het Caribisch deel van het Koninkrijk beter wordt. Of het dan gaat over het aanpakken van armoede, het zorgen dat er we milieuproblemen kunnen, kunnen oppakken. Al die thema's zijn aan de orde geweest. Daar ga ik voorlopig ook nog mee door. Ik denk echt zeker nog wel in het komende, tot en met het voorjaar van, van, van volgend jaar. Uh, maar goed, het is natuurlijk aan het Nederlandse volk om te kiezen wie ze willen uh, kiezen. Uh, ik hoop vooral dat ik door kan gaan met het dat doen waarvan ik denk dat het heel belangrijk is voor de inwoners van de landen. En waarvoor ik van hen ook veel steun heb gekregen. Dus ik ben ook heel blij dat veel mensen vanuit het Caribische gebied mijn hart onder de riem hebben gestoken en gevraagd hebben of ik zo lang mogelijk voor hen wil blijven werken. Yes, Siniki tambe tabata e News Flash pa e dia di awe, djes 4 di juli, awe djabièrnè. Mi, pa mi ta mas ku un placer di por informá bo tur dia djaluna pa djabièrnè for di 5 or di atardi te ku 6 or. Mi ta bai laga bo ku una escapadita y bo lo mira mi escucha mi back djaluna 24 di juli.